Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Maes Mieri. Gwynedd ydw I, a dwi yn crefftio yn Maes Mieri. Gan mai hon yw fideo swyddogol cyntaf Crefftau Maes Mieri, roeddwn yn meddwl a byddwn yn dechrau heddi trwy roi tymor o gyflwyniad I fi ac i'n crefftio. Hefyd, yn siawns I fi I weld sut mae ffilm yn edrych wedi i'w wneud ar y cyfarpar yma. Nid wyf yn mynd ym olwg proffesiynol, ond golwg cartrefol ond yn weddol glir. Byddaf yn dangos rhai pethau rwy wedi gwneud yn barod I chi tua'r diwedd. Rwyf wedi gwneud dymer o grefftio megis gwau a croesbwyth trwy gydol fy oes, ond pan bydd rhaid I mi ymddeol yn gynnar oherwydd dirywiad yn fy iechyd ac anabledd, roedd mwy o amser gen I fi yn gymryd am diddordebau. Mae beth wyf yn medru gwneud ar unrhyw ddornod yn dibynnu ar sut rwy'n teimlo ac hefyd pa ran o honna I sy'n teimlo weitha. Crefftio, garddio a'r capel ar ysgol Sul yw fy prif ddiddordebau. Ond gyda sawl clyfrwr sydd yn gallu bod yn boenus megis coes I allan o siap sydd yn mynd yn hyntiedig yn aml, ac osteoarthritis yn y cefn. Mae hyn rwy'n gallu wneud yn gorfod cael ei wneud ar yn eistedd ar brydiau bach byr, ac yna gorffwys yn y gwely wedyn. Mae'r crefftio rwy'n wneud yn amrywio lawer, o wneud cardiau I winio, o wneud gemwaith I wneud crochet. Gadewch I fi ddangos I chi nawr rhai o'r pethau rwy wedi wneud o'r blaen. Cardiau. Rwy'n treial cadw amrywiaeth o'r rhain yn y tŷ. Rhai I ddynion. Sawl un gyda lluniau anifeiliaid y bethau, gan gynnwys mewn osodiad yn cyfateb. Rhaid wneud siŵr bod rhai ar plant. Eto gyda mewn osodiad yn cyfateb. A'r llun yma rwy wedi lliwio fewn fy hunan o stamp digidol gan Dragons neu'r Designs. A fan hyn, rwy wedi gwneud casgliad o bethau'n cyfateb. Rhaid cofio am yr achlysurau diflas fel cydymdeimlad hefyd. Fan hyn, rwy wedi defnyddio croes sydd wedi argraffu ar beiriant 3D printer fy nai. Rwy'n gallu wneud llanas mawr pan bod angen wneud llawer o gardiau megis rhain Nadolig. Rwy'n hoffi rhai gyda lluniau stori'r geni arnynt, fel y rai hyn. Rhai gyda dwfnder a rhai yn fflat. Gyda hon, rwy wedi defnyddio'r peiriant scan and cut I wneud y foiling, gyda mewn osodiad yn cyfateb. A fan hyn, rwy wedi defnyddio deiau I dorri allan y siapiau I gyd, I wneud carden sgwar. Rwy hefyd yn wneud rhai sy'n edrych dymer bach yn wahanol, a'r rhai ble rwy wedi defnyddio hen gardiau I wneud tu blaen cardiau newydd. A fan hyn, rwy wedi wneud sgwar o amgylch I fframio. Rwy hefyd yn cael pobl yn gofyn I fi wneud cardiau arbennig iddyn nhw I roi I bobl, megis yr un hon. Mae cardiau wrth gwrs yn cael ei roi I ffwrdd, felly dwi'n hoffi wneud rhai pethau fydd yn aros yn y tŷ yma, megis calendar sy'n dod yn blanc o paper mil direct. Dwi'n addurno bob blwyddyn I mam. Fan hyn llun o Pollyanna Pickering gyda pethau wedi I torri gyda dau I addurno fe. A fan hyn, rhai wedi torri da dau mel Heaton yw nhw. Rwy hefyd yn garddio ac yn tynnu lluniau o beth rwy wedi garddio I wneud lluniau ar y calendar o bethau mam cael ei gweld. Ac yna gwynio. Rwy'n aml yn ail wneud pethau fel troi yr hoodie yma mewn backpack, neu ychwanegu stribyn lawr y llawes I wneud patrwn arbennig, neu hyd yn oed gwneud o scratch gydnos ei mam, a tawel ein rob I fi.
Fan hyn, rwy wedi bod yn torri allan patches mwyn wneud patchwork. Gorchydd i glistog yn y gegin a man arall yn y tŷ. A pam nath gorchydd yn ffon i dorri, wel roedd rhaid wneud i newydd yn oedd. Ac mae modd a ddurno dillad a bethau eraill drwy argraffu arnynt gyda sgrin, fel y crys T a'r bag fan hyn, ac hefyd wedi wneud ar ei ganfas, fel bod fi'n gallu liwio i fewn gyda bob math o bethau fel paint ac yn y blaen. A hyd yn oed argraffu lluniau gyda sgrin a'i defnyddio ar gardiau. Prosiect mawr y llynedd oedd ail wneud yr ystafell wely fach, dechrau ar olyn o ddafau, a'i grwsio i fewn i ddarn fel hyn, ac un arall rhywun peth i wneud blanced i'r gwely. Yna, torri allan llawer o darnau bach o ddefnydd, ei gwynio at ei gilydd yn sgwariau, dechrau off trwy addurno bethau fel ochr y cas pilw, sydd yn rhoi dymau bach o liw ar gas pilw du fan hyn. Yna, roedd yr curtains yn fyr a rhoi pishin ychwanegol ar gwaelod rheini i'w addurno i fod rhywun peth. Ond y peth mawr oedd gwynio'r sgwariau at ei gilydd i wneud tu flaen i gwylts. Dyma'r tu flaen wedi gorffen. Yna roedd rhaid wneud yn layers at ei gilydd mwyn ei binio allan yn barod i winio'r cyfan at ei gilydd. Rhaid rolio'r cyfan lan, rhoi ei trwy'r peiriant gwynio ac yna ei olchi cyn bod e'n cael mynd ar i'r gwely. Dyma sut oedd e'n edrych yn hongian, a dyma dau ohonynt ar y gwely. Rwy'n hoffi wneud rhai blodau papur. Rhai drwy dorri allan gyda nwylo, a rhai drwy dorri allan gyda dau. Rwy'n siapo nhw i gwneud nhw mewn i flodau a'i defnyddio i addurno pethau megis plac i roi ar drws y stafell wely, a rhai lleia i wneud blodau bach i roi mewn fas wedi printo ar 3D printer yna. Rwy'n gwneud llawer o bethau amrywiol eraill hefyd, gyda'r crwsio fe yna i sgarffiau. Mae hon yn un bob lliw sy'r un peth ar blanced, a siol i mam wisgo pan bod hi'n o'r yn gwely. Rwy wedi gwneud breichled a clustlusau fan hyn, nes i sawl un gwaniaeth lliw gan gynnwys un i fi fy hunan. Fan hyn, rwy wedi gwneud daliwr breuddwydion. Rwy wedi addurno hon hefyd gyda bidiau bach yn y canol, sydd yn disgleirio yn yr haul, a hon rwy wedi hongian ser gyda glitter drostynt. Coeden wedi wneud gyda semi-precious stones i hongian ar wal, a mae hon yn un sy'n sefyll wrth ei hunan a cael ei arddangos mewn blwch gyda goleuni ynddyn nhw. Rwy hefyd wedi wneud foiling da'r scan and cut fan hyn a wneud quilling i wneud llun un hwar. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y cip olwg yna dros rhai o'r crefftio dwi wedi wneud yn ystod y 2 flynedd ddiwetha. Yn y fideo nesaf, rwy'n gobeithio dangos i chi fi yn wneud carden. Ac yna, dwi ddim yn siŵr beth. Os oes syniadau â chi o'r rhai o'r pethau dwi wedi wneud a hoffech chi weld fideo ohonynt, rhowch wybod yn y comments isod. Diolch yn fawr. Hwyl.